Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va parler de 3 points d'acupuncture qui risquent d'être utiles si vous avez de la fièvre et de la toux. Attention, le massage de ces points d'acupuncture est une méthode supplémentaire. En cas de manque de médicaments ou quand vous n'arrivez pas à accéder aux soins. Il ne remplace pas les conseils préconisés par les médecins. Le point d'acupuncture Qu Chi. Il peut clarifier la chaleur, faire baisser la fièvre. On fléchit le coude. Au bout du pli, on prend un point. Appuyez en tournant dans le sens des aiguilles d'une montre. 150 fois, bras gauche et bras droit. Le point d'acupuncture Zhi Ze. Il peut faire baisser la fièvre et soulager la toux. On plie le coude. Le point est au commencement du muscle long supinateur, sur le pli. Appuyez en tournant dans le sens des aiguilles d'une montre. 150 fois, bras gauche et bras droit. Le point d'acupuncture Yin Ling Quan. Il peut soulager la difficulté de respiration, éliminer l'éclair. Sur le bord du tibia interne, dans un creux, vous trouvez le point le plus sensible sur cette zone. Appuyez en tournant dans le sens des aiguilles d'une montre. 150 fois, jambe gauche et jambe droite. En temps normal, si vous n'avez pas de maladie, vous pouvez également travailler ces 3 points pour votre bien-être. Bon confinement.